Modi Magic, Montri bokhorok, Narendra Modi markin beraina bagai thangwi Bharatiya rokni bizano tiye kotor gosimwng nakha Biden administration. Bharatiya rok America bo samuni bagai thangwi tongkha. Borokni tongthani bagai tebo kaham sebrinani bagai no obahai gosimwng na harjaka. Bharatiya ni samung khlainai rok America bo samuni bagai thangwi kaham keno tongnani bagai hakotani bizani raida khlaijaka. Daktino markin administration ni bekhakte hapangni bekhakte saklaijaknai a jorao Montri bokhorok Narendra Modi markin beraina bagai thangkha a jorao no markin administration ni abohai gosimwng hwnei wansugui tongkha sinai nugnai mohoni bekhakte aboni bagai H-1B bizani raida swlaijakha sangrangshalo markin state department abono tiye gosimwng riwi mano abohai no gosimwng rikha te kaisa koktoma pilot ni samung butangno tiye bo bizani raida wo swlaijaknai tamo swlaijaknai gojam bizani raida wo abo rok bo saklaijakya kho tabu suk jora. Bureau report, kokhorok.